El sol se hundía en el Guadalquivir como una herida abierta, tiñendo el agua de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las orillas de Sevilla. Si tanto lo sientes, demuéstramelo, me espetó Marta con los ojos ardiendo de desafío, su voz un eco áspero entre el bullicio de la feria de abril. Y en ese instante mi mundo se partió en dos, el secreto que acababa de confesarle se convirtió en una trampa, y yo, Julia, supe que el beso que le robaría esa noche no sería solo un reto, sino el principio de mi ruina. Me llamo Julia, tengo 28 años y vivo en el corazón de Triana, ese barrio de Sevilla donde el flamenco late como un pulso febril y las paredes de cal blanca guardan más secretos que confesiones en la catedral. Mi vida ha sido una danza entre sombras, hija de un padre ferretero devoto de la Semana Santa y una madre que borda mantillas para las vírgenes con manos temblorosas por la artritis. Crecer en Sevilla es como nacer con el peso de la tradición en los hombros. Aquí el amor se mide en procesiones y promesas eternas, no en susurros prohibidos. Yo lo supe desde niña, cuando robaba miradas a las muchachas en el colegio de las monjas, sus uniformes plisados como alas que nunca podría tocar. Pero lo enterré profundo como las raíces de un olivo centenario, porque en esta ciudad de pasión y orgullo, ser diferente es como desafiar al mismísimo Guadalquivir a que te arrastre. Trabajo en una pequeña editorial en el centro, un rincón polvoriento lleno de libros amarillentos y sueños ajenos. Allí conocí a Marta, mi compañera de mesa, hace 3 años. Ella llegó de Madrid con el aire fresco de quien huye de algo, o quizás de alguien. 27 años, cabello rubio corto que le cae en mechones rebeldes, ojos verdes como los azulejos del Alcázar, y una risa que ilumina las mañanas grises de lunes. Marta era hetero hasta la médula, salía con tipos de barba descuidada y camisas a cuadros, los que beben cañas en las tabernas de la Alameda y juran amor eterno después de 3 copas de manzanilla. Pero conmigo era diferente. Compartíamos confidencias en los descansos, fumando en el patio interior mientras el aroma de jazmines del vecino se colaba por las rejas. Hablábamos de todo, de la feria, de cómo el rebujito sabe a verano eterno, de los sueños que se evaporan como humo de nazareno. Ella me contaba sus desamores con una franqueza que me desarmaba, y yo la escuchaba, tragándome mis propios abismos. El secreto brotó una tarde de octubre, cuando el otoño sevillano empieza a morder con sus vientos del norte. Estábamos en el bar de la esquina, el rinconcito con sus mesas cojas y el olor a tortilla de patatas que impregna las paredes. Habíamos cerrado un manuscrito tarde, y el cansancio nos había soltado las lenguas. Julia, ¿tú qué? ¿Nunca has estado enamorada de verdad?, me preguntó Marta, removiendo su café con una cucharilla que tintineaba como un aviso. Me quedé quieta, el corazón latiéndome en la garganta como un solo de cajón en un tablao. El bar estaba casi vacío, solo un par de viejos jugando al dominó y el camarero secando vasos con un trapo raído. Afuera, la lluvia fina empañaba las vidrieras, y Sevilla parecía un lienzo borroso de Goya. Lo estoy ahora, murmuré y las palabras se me escaparon como un suspiro traidor. Ella alzó las cejas, divertida. ¿Y quién es el afortunado? ¿Algún torero guapo o un escritor melancólico? Negué con la cabeza, las manos sudadas alrededor de mi vaso de mosto. No es un él, Marta. Es una ella. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el golpeteo de la lluvia. Vi cómo su rostro pasaba de la curiosidad a la sorpresa, y luego a algo indefinible. ¿Piedad? ¿Incredulidad? ¿En serio? ¿Desde cuándo?, preguntó, inclinándose hacia mí como si temiera que el secreto se evaporara. Le conté todo o casi, como desde los 16 había amado en silencio, como las noches en mi piso de la calle Betis eran un torbellino de anhelos no dichos, como cada mirada robada a una desconocida en el mercado de Triana era un puñal dulce. Y luego sin aliento confesé lo peor: es contigo, Marta. Te quiero desde el primer día que entraste en la editorial, con esa sonrisa que parece desafiar al sol. Ella se echó hacia atrás, como si mis palabras fueran un azote. Julia. Yo. No sé qué decir. Su voz era un hilo y en sus ojos vi el conflicto, la amiga leal chocando contra la hétero imperturbable. Pidió otra ronda, y bebimos en silencio, el mosto quemándome la lengua como vinagre. Mira, no es que me moleste, dijo al fin, forzando una sonrisa. Sevilla es una ciudad abierta, ¿no? Pero... ¿estás segura? A veces confundimos la amistad con... La interrumpí, el orgullo andaluz ardiéndome en el pecho.
Lo sé. Y por eso no te lo había dicho. Pero necesitaba que lo supieras. Ella asintió, pero algo en su mirada me heló, un destello de curiosidad, o quizás de reto. Pasaron semanas en las que el aire en la editorial se cargó de electricidad estática. Marta actuaba normal, bromeaba sobre los autores pretenciosos, compartía memes en el grupo de WhatsApp, pero yo notaba las pausas, las miradas que se demoraban un segundo de más. Yo, por mi parte, me ahogaba en el remordimiento. ¿Por qué había roto el equilibrio? Sevilla, con su calor pegajoso y sus fiestas interminables, parecía burlarse de mí, las parejas paseando por el parque de María Luisa, los besos robados bajo los naranjos, todo era un recordatorio cruel de lo que no podía tener. Intenté distanciarme, llegaba tarde, me perdía en pilas de correcciones, pero ella me buscaba. Julia, no seas tonta. Somos amigas, ¿no? Esto no cambia nada. Y entonces llegó la feria de abril, ese torbellino de volantes y lunares que transforma Sevilla en un sueño febril. Yo no suelo ir, las multitudes me agobian, y el eco de las sevillanas me recuerda demasiado a las tradiciones que me atan. Pero Marta insistió, ven, mujer. Baila, bebe, olvida. Así que cedí, vestida con un traje de flamenca sencillo, negro con lunares blancos, el cabello recogido en un moño bajo que dejaba al descubierto la nuca vulnerable. La encontramos en el Real de la Feria, entre casetas iluminadas como faroles y el aroma a churros fritos y flores machacadas. El rebujito fluía como el río, y pronto el mundo se volvió un remolino de risas y palmas. Estábamos en la caseta de unos amigos suyos, bailando al ritmo de un cante hondo que erizaba la piel. Marta, radiante en su traje rojo sangre, me tomó de la mano y me giró, su cuerpo rozando el mío en un instante fugaz. Mírate, Julia. Pareces una gitana de verdad, gritó por encima de la música. Yo reí, pero el roce me quemó. Más tarde, cuando la noche se espesó y el alcohol nos soltó las riendas, nos escapamos a caminar por las orillas del Guadalquivir. Las luces de Triana titilaban como estrellas caídas, y el puente de la barqueta se curvaba ante nosotras como un arco de promesas rotas. ¿Sigues pensando en eso?, me preguntó de repente, deteniéndose junto a la barandilla. El viento traía ecos de cantes lejanos, y el agua lamía las piedras con un susurro conspirador. Asentí, el corazón martilleándome. No puedo evitarlo. Ella se giró hacia mí, los ojos brillando con el reflejo de las farolas. Entonces demuéstramelo, dijo, y su voz fue un desafío envuelto en seda. ¿Qué? Bésame. Si es tan real, pruébalo. Solo para que lo veas claro. El mundo se detuvo. Sevilla, con su historia de amores imposibles y pasiones que queman, parecía contener el aliento. Me acerqué temblando y mis labios rozaron los suyos, suaves, cálidos, con sabor a rebujito y a miedo. Fue un beso breve, un roce que duró una eternidad, y en ese segundo supe que había cruzado el umbral. Pero ella se apartó, riendo nerviosa. ¿Ves? Solo amigas. Nada más. Sus palabras me apuñalaron, pero sonreí, tragándome las lágrimas. Regresamos a la caseta, y la noche continuó como si nada, pero algo se había quebrado en mí. Al día siguiente en la editorial, todo parecía igual, pilas de papeles, el zumbido del aire acondicionado. Pero Marta estaba distante, respondía con monosílabos, y yo me hundía en un pozo de dudas. ¿Había sido un error? ¿O peor, un juego para ella? Los días se volvieron semanas, y el secreto empezó a pudrirse. Empecé a notar miradas, un susurro en la máquina de café, una ceja alzada de la jefa cuando pasábamos juntas. Una tarde mi teléfono vibró con un mensaje de un número desconocido: cuidado con tu amiga especial. Sevilla habla. El pánico me invadió como una riada. Confronté a Marta esa misma noche en mi piso de Triana, donde las macetas de geranios rojos goteaban sobre el balcón. Dime la verdad. ¿Se lo contaste a alguien? Ella palideció, pero negó con vehemencia. Estás paranoica, Julia. Es la feria, la gente chismorrea. Pero sus ojos la traicionaban, ese verde turbio que ocultaba tormentas. La verdad estalló como un petardo en la Macarena. Mi hermano menor, Paco, vino a verme un domingo con su novia del brazo y esa sonrisa pícara de quien sabe demasiado. Hermana, ¿qué es eso que dicen de ti, y esa rubia? Papá está furioso,
dice que es una vergüenza para la familia. El mundo se derrumbó. Paco, con su inocencia brutal, me contó cómo Marta, ebria en una caseta, había soltado el secreto a un grupo de amigos comunes, riendo como si fuera una anécdota jugosa. Solo bromeaba, me dijo él, pero el daño estaba hecho. Mi padre, con su fe ciega en las cofradías, me llamó esa noche: Julia, ¿es verdad? ¿Has perdido la cabeza en esta ciudad de pecado? Colgué sollozando en el suelo de azulejos fríos, el eco de saetas pasadas resonando en mi cabeza. La confrontación con Marta fue en el puente de Triana, al atardecer, ese mismo lugar donde Sevilla parece unir orillas imposibles. Ella llegó con el rostro demacrado, el cabello revuelto por el viento del sur. No quise. Fue el alcohol, Julia. Lo conté como una tontería para quitármelo de encima. Quitártelo. Me has destruido, grité, las lágrimas rodando como perlas rotas. Ella se acercó, las manos extendidas. Lo siento. Pero ese beso me confundió. Pensé que si lo probaba, todo se aclararía. Y no lo hizo. Me hizo dudar de todo. Sus palabras fueron un rayo. ¿Dudar? ¿De su heterosexualidad? El corazón me dio un vuelco, una esperanza traidora brotando en el caos. Pero el orgullo sevillano es fieramente ciego. Vete, Marta. No quiero tu piedad. Ella se quedó allí inmóvil, mientras el sol se hundía, tiñendo el río de sangre. No es piedad. Es miedo. Miedo a lo que siento. Sus palabras me paralizaron. ¿Era posible? En ese puente, bajo la mirada impasible de la Torre del Oro, nos miramos como dos almas perdidas en el laberinto del Alcázar. Me abracé a ella, y esta vez el beso fue profundo, un torrente de emociones contenidas, rabia, amor, traición. Sus labios respondieron, vacilantes al principio, luego con una urgencia que me dejó sin aliento. Sevilla nos envolvió en su abrazo eterno, el viento susurrando promesas de redención. Sin embargo, la traición no se borra con un beso. Los días siguientes fueron un torbellino de susurros y miradas acusadoras. En la editorial, la jefa me llamó a su despacho: Julia, hay rumores. Cuida tu reputación, esto es Sevilla, no Ámsterdam. Mi familia se resquebrajó, mi madre lloraba en silencio durante la cena, pasando el plato de espinacas con manos temblorosas, mientras mi padre mascullaba oraciones a la Virgen. Paco, el traidor involuntario, intentaba mediar: hermana, ellos no entienden. Pero yo te quiero igual. Sus palabras me conmovieron, un bálsamo en la herida abierta. Marta y yo nos veíamos a escondidas, paseos al amanecer por el Alcázar, donde los jardines moriscos guardan secretos de sultanas olvidadas, noches en mi piso, hablando hasta el alba sobre miedos y deseos. Ella confesó su propio abismo, un novio en Madrid que la había herido, dejándola con cicatrices que disfrazaba de risas fáciles. Pensé que era solo una amiga, Julia. Pero ese reto fue mi forma cobarde de explorar. Su vulnerabilidad me desarmó, en sus ojos vi el reflejo de mi propia lucha, esa danza entre tradición y libertad que define a los andaluces. Pero el Cao llegó como una tormenta del estrecho, inesperado y devastador. Una mañana de mayo, durante la romería del Rocío, recibí una llamada de mi padre: ven a casa. Ahora. Lo encontré en el salón con el traje de nazareno colgado como un sudario, y frente a él, Marta, pálida como la luna llena. Ella vino a hablar, gruñó él, los ojos inyectados en sangre. Dice que te ama, ¿qué es eso? Una aberración. El aire se espesó con el olor a incienso y rabia contenida. Marta, valiente en su fragilidad, se plantó: señor, amo a su hija. Y no es una aberración, es lo más puro que he sentido. Mi padre la miró como a una hereje: fuera de mi casa. Y tú, Julia, elige, la familia o esta locura. El silencio que siguió fue un abismo. Miré a Marta, sus ojos suplicantes, y luego a mi padre, el hombre que me había enseñado a bordar cruces en las túnicas de Semana Santa. El conflicto me desgarró, el amor que ardía en mí como un fuego de San Juan, contra las raíces que me anclaban a esta tierra de pasiones y penas. Papá, la elijo a ella, dije al fin, la voz quebrada pero firme. Él se derrumbó en la silla, el rostro surcado de lágrimas.
Has matado a tu madre, murmuró, pero en sus ojos vi un atisbo de comprensión rota, esa resignación andaluza ante lo inevitable. Salimos juntas, el sol de mediodía cegándonos como un juicio divino. En la calle, bajo los naranjos en flor, nos abrazamos sollozando. Sevilla nos rodeaba con su indiferencia magnánima, vendedores de lotería gritando, niños correteando con globos, el eco de una guitarra lejana. Lo hemos hecho, susurró Marta, y yo asentí, sabiendo que el camino sería largo, lleno de miradas y juicios, pero nuestro. Los meses siguientes fueron una reconstrucción lenta, como restaurar un azulejo agrietado en la Plaza de España. Mi familia se resquebrajó, pero no se rompió del todo. Mi madre me envió una mantilla bordada en secreto con iniciales entrelazadas. Paco se convirtió en nuestro aliado, cubriendo nuestras escapadas con excusas piadosas. En la editorial los rumores se diluyeron como humo de hoguera, y la jefa, sorprendentemente, nos dio un rincón más privado para trabajar. Marta y yo descubrimos un amor profundo, tejido con hilos de perdón y comprensión. Paseábamos por el Guadalquivir al atardecer, hablando de sueños, quizás mudarnos a un piso en el barrio Santa Cruz, con vistas a la Giralda, o viajar a Granada, donde los suspiros de los jardines de la Alhambra susurran libertades antiguas. Ella exploraba su identidad con una honestidad que me conmovía, uniéndose a grupos discretos de mujeres como nosotras, en esa Sevilla que, bajo su capa de tradición, late con corazones rebeldes. Un año después, en la Feria de Abril, volvimos al puente de Triana. El sol se hundía de nuevo, pero esta vez el río parecía sonreír. Te reto a prometer, dijo Marta, tomándome la mano. A siempre. Nos besamos sin miedo bajo la mirada de las estrellas incipientes, y Sevilla, testigo eterno, guardó nuestro secreto como un tesoro. En esta ciudad de pasiones efímeras y amores eternos, aprendí que el verdadero drama no está en los conflictos externos, sino en el valor de elegir el corazón. Y aunque las sombras persisten, un padre herido, una sociedad que murmura, el nuestro es un cuento de redención, donde el amor, como el flamenco, nace del dolor para danzar hacia la luz. La vida después de esa confrontación en casa de mis padres se convirtió en una sevillana agridulce, pasos elegantes sobre un suelo de espinas. Marta y yo nos mudamos juntas a un ático diminuto en el barrio de San Vicente con balcones que daban al bullicio de la calle Sierpes y al aroma perpetuo de las panaderías que hornean pestiños al amanecer. Era un refugio precario con paredes encaladas que aún olían a pintura fresca y una cama estrecha que nos obligaba a entrelazarnos como enredaderas. Aquí empieza lo nuestro, dijo ella la primera noche, mientras desempacábamos cajas llenas de libros y sueños rotos. Yo asentí, pero en el fondo, el eco de las palabras de mi padre resonaba: ¿has matado a tu madre? Cada llamada ignorada de mi familia era un peso más en el pecho, un recordatorio de que en Sevilla, el amor propio cuesta sangre invisible. El trabajo en la editorial se volvió nuestro ancla. Pasábamos horas corrigiendo manuscritos de poetas andaluces que cantaban amores imposibles, ironía que no se nos escapaba. Marta, con su eficiencia madrileña, organizaba las pilas de papeles como un general en batalla, mientras yo me perdía en las notas al margen, garabateando versos que nunca mostraría. Eres una romántica empedernida, me pinchaba ella, robándome un beso rápido cuando la jefa no miraba. Esos momentos robados eran oxígeno, un roce en el ascensor, una nota en el almuerzo que decía te quiero, gitana mía. Pero los rumores persistían, como el olor a azahar que impregna la primavera. Una compañera, Carmen, la de contabilidad con lengua viperina, me lanzó una mirada en la fotocopiadora: cuidado, Julia, no vaya a ser que el secreto se vuelva público. Sonreí, pero por dentro ardía. Sevilla chismorrea como respira, en las colas del mercado de la Encarnación, en las tertulias de las cofradías, nuestro amor era ya moneda de cambio. La primera grieta seria llegó con la llegada de verano, ese horno sevillano que derrite voluntades y despierta demonios dormidos. Marta empezó a recibir llamadas de su ex, un tal Diego, un arquitecto de Madrid con voz de locutor de radio y promesas de segunda oportunidad. Solo es un amigo, juraba ella, pero yo veía cómo sus ojos se nublaban al colgar, cómo revisaba el móvil con una avidez que me helaba. Una noche de julio, con el calor pegajoso colándose por las persianas, exploté. Estábamos cenando gazpacho frío y jamón de bellota en la terraza, el Guadalquivir brillando a lo lejos como un espejo roto. ¿Por qué no me lo dices? ¿Sigues dudando? Ella dejó el tenedor, el rostro tenso. Julia, no es eso. Diego representa lo fácil.
Lo que todos esperan. Contigo es real, pero aterrador. Sus palabras fueron un latigazo, fácil. Yo era el terror. Entonces elige, Marta. Como yo elegí. Se levantó, lágrimas en los ojos, y salió dando un portazo. Esa noche dormí sola, el ventilador zumbando como un lamento, preguntándome si el reto inicial no había sido más que un espejismo. Al día siguiente el conflicto escaló a proporciones shakespearianas. En la editorial encontré a Marta en el baño, sollozando frente al espejo empañado. Llamó de nuevo. Dice que vendrá a Sevilla, que quiere hablar. El pánico me invadió, imaginé escenas de reconciliación en alguna taberna de la Alfalfa, Diego con su encanto superficial robándosela. No vayas, supliqué tomándola de las manos. Pruébame que esto es más fuerte. Ella me miró, los ojos verdes tormentosos. Lo es, Julia. Pero el miedo. Es como el siroco, arrasa todo. Decidimos enfrentarlo juntas, le mandó un mensaje cortante a Diego, no vuelvas. He encontrado mi hogar, y luego nos perdimos en los jardines de Murillo, donde las palomas picoteaban bajo los bustos de Cervantes y las estatuas parecían juzgarnos con piedad. Pero el destino, caprichoso como un torero en la maestranza, tenía otros planes. 2 semanas después, durante la vela de Santa Ana, esa fiesta trianera de farolillos y cantes por bulerías, nos topamos con mi familia en las calles empedradas. Mi madre, con su mantón de Manila y el rostro demacrado por noches de rezos, me vio primero. Hija, murmuró, y el mundo se detuvo. Paco estaba allí con su novia y mi padre, tieso como un penitente con el puro apagado entre los labios. Marta se tensó a mi lado, pero yo la apreté la mano, no huyas. Mi madre se acercó, los ojos húmedos. Te echo de menos, Julia. ¿Y a ella? La veo en tus ojos. Fue un momento de gracia inesperada, abrazos torpes, palabras entrecortadas sobre perdón y tiempo. Mi padre gruñó algo sobre la voluntad de Dios, pero no se apartó cuando le presenté a Marta formalmente. Cuídala, masculló, y en esa orden vi el puente hacia la reconciliación. Sin embargo, la verdadera traición acechaba en sombras más oscuras. Una tarde de agosto, mientras Marta estaba en una reunión, recibí un paquete anónimo en la editorial, fotos mías y de ella, tomadas a hurtadillas en el parque besándonos bajo un olivo. Adjunta una nota, Sevilla no olvida. Renuncia o sufrirás. El terror me paralizó. ¿Quién? ¿Carmen? ¿Algún familiar ultraconservador? Llamé a Marta histérica y corrimos a la policía, pero en esta ciudad de cofradías y venganzas sutiles, las pruebas eran aire. Esa noche, acurrucadas en la cama, juramos luchar. Nadie nos separará, dijo ella, y su voz fue un juramento flamenco profundo y rasgado. El cao trao personal llegó en septiembre con la llegada de la vendimia en las afueras. Íbamos a Jerez a escapar del calor y los fantasmas, pero el camino se torció cuando el coche de Marta se averió en una carretera secundaria, bajo un sol que chamuscaba las viñas. Mientras esperábamos la grúa, ella confesó, he estado viendo a una terapeuta. Por lo nuestro. Por mí. Sorprendida, la abracé. Es bueno, amor. Sevilla nos obliga a ser valientes. Pero entonces soltó la bomba, Diego no es el único. Antes de ti hubo dudas. Una chica en la universidad, pero lo negué. Contigo es diferente, es real. Pero tengo miedo de herirte más. Lágrimas rodaron por sus mejillas, y en ese arcén polvoriento, bajo el zumbido de las cigarras, nos desnudamos emocionalmente. La traición no fue solo contarle a mis amigos, admitió. Fue traicionarme a mí misma, fingiendo que no sentía nada. Mi rabia se disolvió en empatía, la besé sabiendo que el amor verdadero es un duelo constante contra los miedos internos. Regresamos transformadas, con una intimidad más profunda. Empezamos a tejer redes, un grupo de apoyo LGBTQ en la Casa de la Memoria, donde mujeres como nosotras compartían historias de resiliencia andaluza. Allí Marta encontró sororidad, y yo, cierre con mi pasado. Mi familia poco a poco se ablandó, una cena en Navidad, con mi madre sirviendo polvorones y mi padre callando sus prejuicios por una noche. Pero el clímax colectivo estalló en noviembre, durante la huelga general que paralizó Sevilla. Las calles se llenaron de pancartas y cánticos, un eco de las revueltas de antaño.
Nosotros marchamos tomados de la mano por primera vez en público. Fue catártico el rugido de la multitud, el aroma a castañas asadas, las miradas de aprobación y las de desprecio equilibradas como en una balanza. En la Plaza de la Constitución, bajo la sombra de la catedral, un grupo de ultraderechistas nos rodeó, gritando degeneradas. El pánico fue visceral, pero Marta se plantó, amor es amor, coño. ¡Viva Sevilla libre! La multitud rugió con nosotras y en ese caos sentí la ciudad como aliada. Esa noche exhaustas hicimos el amor con la ternura de quien ha sobrevivido a la tormenta, no pasión carnal, sino un entrelazado de almas, susurros de gratitud bajo las sábanas. Gracias por retarme, le dije, y ella rió suave. Gracias por confesar. El invierno sevillano llegó con su manto de niebla y melancolía, envolviendo Triana en un velo que hacía que las luces de los faroles parecieran promesas lejanas. Marta y yo habíamos sobrevivido a la marcha, pero las secuelas eran como rasguños en el alma, moretones invisibles que dolían al tocarlos. Ella empezó a tener pesadillas, despertando con jadeos, murmurando sobre lo que dirán. Yo la consolaba con infusiones de manzanilla y cuentos de Lorca, esos versos que hablan de amores truncados en los olivares de Granada. Somos como yerma, bromeaba ella, pero en su risa había un filo de verdad. Sevilla, con su devoción a los santos y sus procesiones de pasión, nos recordaba constantemente que nuestro amor era una herejía dulce, un desafío a los altares dorados. La decisión más difícil vino con la oferta de trabajo. La editorial nos propuso a Marta un ascenso, editora junior en la filial de Barcelona, con sueldo doble y un piso en el Example. Es una oportunidad, dijo ella una mañana de diciembre, mientras pelábamos naranjas en la cocina, el jugo pegajoso entre los dedos como lágrimas de fruta. Yo asentí, pero el corazón se me encogió. ¿Y yo? ¿Te sigo o? El silencio fue un abismo. Barcelona era libertad, bares gays en el Raval, Pride sin máscaras. Pero Sevilla era mi sangre, mis raíces en el barro del Guadalquivir, mi familia a medio reconciliar. No te pediré que elijas, respondió ella, pero sus ojos suplicaban lo contrario. Pasamos días en agonía, paseando por el Metropol Parasoles, donde los naranjos desnudos goteaban savia como llanto. Si me voy, ¿nos rompemos?, preguntó una noche, acurrucada en el sofá con una manta de ganchillo que mi madre había tejido en secreto. La respuesta llegó en forma de carta, una de esas misivas anticuadas que huelen a tinta y nostalgia. Mi padre la dejó en el buzón con su letra angulosa: hija, he rezado en la Macarena. Dios no juzga corazones puros. Ven a casa en Reyes, trae a tu compañera. Te quiero. Lágrimas empañaron el papel, era su forma andaluza de rendirse, un puente de orgullo herido. Se lo mostré a Marta, y ella sollozó contra mi hombro. Entonces quédate. Construyamos aquí. Renunció al ascenso esa tarde y en su lugar, propuso algo radical: abrir nuestra propia agencia de edición, especializada en voces marginadas, mujeres, queer, andaluzas silenciadas. Hagamos que Sevilla nos lea, dijo, y en ese sueño vi nuestro futuro, un local en la calle Feria, con estanterías llenas de historias que rompan cadenas. Pero el destino, ese torero caprichoso, aún tenía una cornada reservada. En enero, durante la cabalgata de Reyes, un escándalo estalló en las redes. Alguien, quizás el mismo de las fotos, filtró un vídeo granulado de nuestra marcha, con nuestros nombres y caras destacados en un hilo viral: Sevilla cae en la decadencia, ¿dónde está la tradición? Los comentarios fueron un diluvio de veneno: vergüenza para Triana, que se vayan a Cataluña. Mi teléfono no paraba de vibrar, amigas de la infancia me bloqueaban, vecinos cruzaban la calle. Lo peor, mi madre llamó voz quebrada: hija, los del barrio hablan. Tu padre ha tenido un amago al corazón. Corrí a casa, el frío calándome los huesos, encontrándolo en la cama, pálido como un Cristo yacente. No es por ti, mintió, pero sus ojos decían lo contrario. Marta vino esa noche con una botella de fino y cuentos de valentía. Señor, permítame cuidar de ella como usted lo hizo. Mi padre la miró largo rato y al fin extendió la mano: si la haces feliz, bienvenida seas. Ese gesto fue un bálsamo, pero el verdadero caotrao emocional llegó en febrero con el carnaval. Sevilla se disfraza de máscaras y sátira, un carnaval de identidades fluidas que parecía hecho para nosotras. Decidimos ir como personajes de un cuento,
yo de duende gitano con volantes negros y un lazo rojo en el pelo, ella de reina mora, con turbante de seda y joyas falsas que tintineaban. Bailamos en las chirigotas de la calle, riendo hasta las lágrimas, pero en medio del jolgorio, Marta se apartó. La encontré en un rincón oscuro, junto a una fuente seca, con el rostro descompuesto. No puedo más, Julia. ¿El vídeo? Mi familia en Madrid me ha repudiado. Dicen que soy una decepción. Sus palabras fueron un puñetazo, vi en ella el reflejo de mi propia lucha, esa comprensión profunda de que el amor queer en Andalucía es una procesión solitaria, cargando cruces invisibles. Caí de rodillas, el disfraz empapado de lluvia fina. ¿Quieres irte? ¿Dejar esto? Ella negó sollozando. No. Pero necesito tiempo. Para sanar. La decisión fue desgarradora, acordamos una pausa, un mes de espacio para que cada una mirara adentro. Fue como amputar una parte de mí, volví al piso vacío, cocinaba para una, paseaba sola por el Alcázar, donde los patos en los estanques parecían burlarse de mi soledad. Escribí cartas que no envié, llenas de rabia y añoranza, te reto a volver, Marta. Prueba que nuestro amor es más fuerte que el miedo. Sevilla, en su invierno crudo, se convirtió en mi terapeuta, las saetas de la Semana Santa inminente me recordaban que el dolor precede a la resurrección. El reencuentro fue en Pascua, bajo la lluvia torrencial que bendice las procesiones. Ella apareció en mi puerta, empapada, con una rosa de los jardines del Real Alcázar en la mano. Lo probé, Julia. Y supe que sin ti soy incompleta. Nos abrazamos en el umbral, el agua mezclándose con lágrimas, y en ese beso de reconciliación sentí el sabor de la redención, salado, eterno, andaluz. El final de nuestra historia no es un lazo perfecto, sino un nudo fuerte tejido con hilos de conflicto y gracia. Abrimos la agencia en primavera, Voces del Guadalquivir, un faro para autoras queer en Sevilla. Mi familia asistió a la inauguración, mi padre con una sonrisa torcida, brindó con manzanilla, mi madre bordó un mantel con nuestros nombres entrelazados. Marta y yo nos casamos en una ceremonia íntima en el Parque de los Príncipes, con flamenco suave y votos susurrados al oído. No fue legal, aún no del todo en nuestras almas, pero fue nuestro, bendecido por el río que todo lo ve. Hoy a los 30 miro el Guadalquivir desde nuestro balcón y veo no una herida, sino un espejo, refleja nuestras luchas, nuestras victorias. El secreto que conté, el reto que acepté, nos llevó a este amor profundo, humanizado por el dolor y elevado por el perdón. En Sevilla, donde el corazón late al ritmo de tambores cofrades, aprendimos que el verdadero drama es elegir la verdad, y en esa elección, encontrar la libertad. Y si alguien pregunta, le diré, le conté un secreto a mi compañera hétero, ella me retó a probarlo, y luego nos salvamos mutuamente.